nga. Jed! Oh, bakit? Ha? Mama Cha, oh, si Isa, oh. Secha, oh. Mama Cha. Hello ka muna kay Mama Cha. Hello, punta kami kay Lolo. Ricky. Hello. Ay, si Lolo, oh. Hello. Tita. Si Mama Net. Ayun, Mama Net, oh. Oh, lagi sa'yo. Ilan, punta kami kay Lolo. Kami dalaw sa'yo kasi Si Lolo, ayan, oh. wala kami minsan Lolo. Dari tayo, no? Oh. Lolo. Lolo. Tawag mo Lolo. Saan si Lolo? Saan? Jed? Uy, saan punta? Lola, malaki na si Isa. Kuruchan, bagong gising. Isabel. Nak, Isa, hello ka Mama Cha. Hello. Eh, si Jared, oo. Oh. Andito kami sa sementeryo. Oh, Lolo. Isa. Dinalaw namin. Isabel, tingin ka, tingin. Hello. Hello ka, hello. Lolo, andyan ka ba? Andyan. Kuruchan, lungkot, oh, bagong gising. Si Pakwang, sumama. Ayun, oh, ayun, oh, ayun. Ano, kain mo dyan, nak? Jared. May baso ba May tayo? pagkain kami. May Pansit. baso tayo? Pansit tsaka juice. Wala. Juice at pansit. Wala tayong baso. Inom na lang, dyan na lang. Wala. Jed, ano kain mo dyan? Nagutom na yung bata. Oh, kumuha na. Hindi nila yung baso kalagay doon sa tabi niya. Sabi, tita, ipasok na yun. Oh, may Robocop. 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 Iggy. Robocop. Iron Man. Iron Man, oh, Iron Man. Yabang, oh. Si Iron Man. Tatanggalin na mamaya yan. Huwag dyan ah. Maisip. Pakwang. Bakit aalis ka na ba ngayon? Kain na ko. Pakwang. Kain nyo lang doon eh. Eh, si Jared kumain na. Binanata na yung baon naming pansit. Pansit, Jared. Hingi. Hingi, tita. Hingi, tita. Hingi. Hingi, tita. Hingi. Bigyan mo, bigay. Bigay mo, tita. Oh. Hingi. Tita, Kangkang. bigyan mo. Hello, Kangkang. Hindi ka, nabangga ako. Juice. Bigay mo, bigay. Tatago si Maria. Ano muna? Ang mukha. Murang dagway. Si baby, di mo to. Lolo. Juan. Oh, Lolo. Isabel. Hello, Mama Cha. Si baby, oh. Saan si Lolo? Angat mo yan, angat mo si Isabel. Kulang po. Angat ka, angat. Ito si Jared, oh. Taas. Kay Lolo. Taas ni doon, sa taas. Akyat ka na, akyat. Patong mo sa taas. Patong mo sa taas. Teka muna. Ano? Dito kami, ne. Umasyal kami kay Papa. Kumusta kayo dyan, Papa? Oh, yes. Ricky Boy. Mahulog ka dyan. Teka. Hawak ka, Ricky Boy. O, sige na, sige na. Tatakot. Awak lang, awak. Hawakan kita. Awak. Hawak. Hawak lang, hawak. Oh, ready? Ayun yung tatakot. Abay. Tatakot. Abay. Si Jared natatakot. Natatakot si Jared. Si Isa na lang doon, si Isa. Si Isa, ma. Nak, doon ka, nak. Ma, bitaw mo si Jared, ma. Si Isa na lang. Lagyan mo doon. Lolo! Opo, ikaw. Isa. Kayo ni Erika. Oo. Ayan, dyan ka lang. Hawak mo yung tuhod niya. Makakapit. Hawak lang. Hawakan ka nga, hawak dito. Tingin kay Papa. Tingin ka, hello ka ganun. Hello, Mama Cha, Uncle Jason. Sabi mo, hello, bro. We here in Papa... Apa? Cemetery. Kay Papa Cemetery. Kangkang. Oh, akyat ka na dito. Akyat ka doon, Kang. Na, ganyan lang. Diyan ka dito. Hindi picture na video. Tingin ka doon, no? Dali Ayan. ko mo na. Tingin kayo sa picture. Hello. Hello, Kang. Hello. Hello, Kambal sa Uma. Your twins.
Yung lolo. Tara. Hoy, Okay na. tita. Si Ricky, si Isa. Si Iggy. Ricky, Iggy!